Stupili smo donation gold, Ante jeba za reboot info game. Lete pifte cići masifu. Sniman vlog kad bude niša gor, daj Bože da se nešto dogodi. Ranko, raspašće se sve u Zagrebu. Dinamo, i ja ćemo sve da platimo. Reka bi maminjo, ulazimo u evente. Brajkane moj, ljudi, svima ću se sad zahvaliti, znači da krenem redom, ne mogu ovo sve fucking stići. Evo, moram ovo smanjiti, čekaj, di se ovo nalazi? Evo ovako. Evo ovako, stani. Moraš malo nagrijeti ovoga, moment, molim dragi moj narod. Ajme, mene ovi Jack, boga mi sidu liču. Znači, kad me god pole snimal, samo Jacka drnete i dobro je to. Stani. Di sam sta? Moment, molim, samo da se nađe. Znači, kad je Florian donirao 20 eura, kaže sad srčani King of Donation. Florijane, hvala ti najlipša na svemu, brate, top si donator. Iskeširaj si kesu novaca u mene u pičku materinu, ne znam zašto sam ti toliko drag. Ali, brate, drago mi je da sam toliko drag, jebem ti, dan ti je. Hvala ti najlipša, zahvaljujem se od sveg srca. Idući je Gabo Brajkan iz Minhena. Kaže, aj joj, o jebote, ne može nikom. Ne, seri 100 eura mi dobro. Jebo, a neću završit priču. O pičku, ono, seri dante. Ma 100 eura mi je, brate, okidi ja da se. Koliko sam? A to je pesma život moj i ove čaše oko stola, drugovi moje dajte njoj. Aj mene, Gabo mi je, brate, Gabo mi je 100 eura sad još donira. Čestitke na 20.000 subscribera, ne bi da mi se sin ženi, eto, toliki je program. Samo što se sin ženi ima vode i leda, zaboravio sam led, uzeo već bija spreman. Ali nema veze, neka sam ne sprema. Hvala ti, brate, nemoj meni čestitak da mi da u pičku mater. Sad ćemo se pretvoriti u šejka. Brate, slušaj, to ste svi vi zaslužni ljudi moji na 20.000. Ne ja, nego vi. Sviđa vam se, dopada vam se, tu sam za vas. Ne sakrivaj se, ništa, ućemo u 100, ućemo u milijun, ućemo u pičku maternu, nećemo ući nigdje. Ali lipo je se nadat, brate. Znači, Juka red, spakuj kofere, gori sve, idemo luk. Ne mogu, znači, Gabo 100 okinija, Florian mi ovdje priko 700 oša, dan teba 100 dona. Ma ne mogu zaboraviti cijelu ostalu ekipicu iz Oza, ozvani ili zakon, nadam se da ste vi to sve gledali, svima još jedna donacija, Tomislav Plesak, Slavić, Gabo, Kabu. Što se fucking događa, ej? Ajme, mene mogu. Pa znači, Brate, ne znam di udara, neću ovo pročitam do 7 ujutro, morat ići u kuća dole kraj pekare Burek da mi da u 5 ujutro, doma će biti tada...